Myen hpyen gumshem dap, mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai laning mi laman, Dinghpawng mung ginra hte Mungmyit Sinli ga ginra ni hta, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasap poi 400 jan lang byin ai lam nga ai re hpe sawk chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai 2021 ning, February praw 1 ya shani kaw na, 2022 February praw 1 ya shani du hkra rai yang, Jinghpaw mung kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasap poi 398 byin lai wa sai rai nna, Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State ginra kaw 97 lang, yawng bawng 495 lang a lahta byin ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap maga na gaw 2021 ning, January praw 1 ya shani kaw na Jinghpaw mung hte Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State ginra ni hte hpyen n-gun jat htu shatut ai lam ni nga nna, 2021 ning February 1 ya shani, Myen mung ana zing madu la kau ai ten kaw nna, hpyen n-gun jat bang htu shatut chyinglau shang wa ai lam laja lana galaw wa ai majaw, KIA hte gasap poi bai byin wa ai re lam chye lu ai. Ndai gasat gala majan nhpan a majaw mung shawa law law hprawng koi yen ra ai lam, dum nta hten za hkrum ai lam ni nga ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni mare kata laknak kaba hkrup mara gap bang ai majaw, mung mare masha ni hkra hkala si sum ai lam ni mung law jat nga ding yang re hpe mung chye lu ai. 2021 ning, February praw 1 ya shani kawn, Myen hpyen gumshem dap ni mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpe n ra sharawng ai majaw, mungdan masha ni February 4 ya shani kaw nna n-gun madun ai lam galaw wa ai gaw, ndai dan du hkra re. Asuya rung magam gun ni, tsi sara ni law law mung, mung shawa hte ta gindun nna, Myen hpyen gumshem dap hpe lam amyu myu hku n-gun madun ai hpe n ra sharawng ai, Myen hpyen gumshem dap ni gawn, zai mazut ai lai ladat lang nhtawm, n-gun madun mung shawa ni hpe sanat laknak hte gap sat ai, rim nna hkyuk htawng bang ai lam ni galaw ai hta, Jinghpaw mung kata na ana zing kau ai laning mi laman, mung shawa marai 14, asak si sum nna marai 300 hte 500 labran gaw hkyuk htawng hkan, rim sharen ta hkrum ai lam, sawk tam chye lu ai. Ndai jahpan gaw lai wa sai 2021, February 1 ya shani kaw na 2022 ning, February 1 ya shani du hkra, Laiza TV kawn, dep hkap ai made sawk tam da lu ai Jinghpaw mung kata na jahpan ni sha re. Myen hpyen gumshem dap gawn, daru magam ahkang aya zing madu la kau ai laning mi du sai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung shawa dum nta wan nat jahten ai, mung mare masha ni hpe rim ai sanat hte gap sat ai lam ni latu lai naw galaw nga ai majaw,